Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр хӕццӕ кӕнынц Уӕрӕсейы ерыстӕ фехтованийӕ се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы спортсменты хсӕн. Архайынц 17 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы кадеттӕ. Хӕцынц рапир ӕмӕ шпагӕйӕ, юниорты хсӕн та дун 3 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсментӕ хӕцынц ӕхсаргардӕй. Хуыздӕртӕ бахаудзысты Уӕрӕсейы иугонд командӕмӕ ӕмӕ бацархайдзысты дунейы чемпионаты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ныхмӕлӕууӕджы ӕхсаргардӕй фӕрӕхойын ӕмӕ дзы хи бахъахъхъӕнын. Джимиты Ася ныр фыццаг аз нӕ фӕлвары йӕхи ацы спорты хуызы. Уӕвгӕ, уал азмӕ сарӕхсыд ныхмӕлӕууӕгӕн ныхкъуырд раттынмӕ дӕр. Фӕлӕ инвалиды коляскӕйы бадгӕ уый уӕлдай зын у. Ася иттӕг хорз арӕхсы шпагӕ, рапирӕ ӕмӕ ӕхсаргардӕй. Ныридӕгӕн йӕ бон у хорз бӕрӕггӕнӕнтӕй дӕр раппӕлын. Сси Уӕрӕсе ӕмӕ дунейы ерысты призер. Фидӕнмӕ та йӕ размӕ сӕвӕрдта нысан суӕвын Олимпаг хъӕзтыты чемпион. Фӕстӕдӕр та хорз тренер. На самом деле быстрота, она не так важна, как умение быстро принять решение. То есть скорость иногда даже делает намного хуже тебе, нежели чем наоборот. Ацы бонты Цӕгат Ирыстоны цӕуынц Уӕрӕсейы ерыстӕ фехтованийӕ се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы спортсменты ӕхсӕн. Чи хуыздӕрыл архайынц куыд нӕ регионы, афтӕ Санкт-Петербургӕй, Мӕскуыйӕ, Новосибирск ӕмӕ Омскӕй спортсментӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты 40. Уӕдӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад та у сӕ иугӕнӕг. В первую очередь мы не гонимся за результатами. Для нас главное, чтобы все спортсмены не падали духом, и кто получил травму при жизни, кто родился с травмой, чтобы они знали, что есть спорт, где к ним относятся так же, как ко всем нормальным спортсменам, и которые также могут завоевывать медали и получать как бы и премии, и как бы материально могут быть поощрены. Тренертӕ дӕр сӕ хъомылгӕнинӕгты арӕхстдзинадыл кӕд гуырысхо нӕ кӕнынц, уӕддӕр спортсментӕй къаддӕр нӕ тыхсынц. Уӕвгӕ, ацы ерыстӕм цӕттӕгӕнгӕйӕ бакодтой удуӕлдай куыст. Организация очень хорошая, зал тоже хороший, просторный. Есть куда кричать, есть куда выплескивать эмоции. Я буду делать все, что в моих силах, чтобы победить сегодня. Я буду стараться. Уӕрӕсейы паралимпаг ерыстӕ фехтованийӕ ныр дӕсӕм хатт арӕзт цӕуынц. Архайынц 17 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы кадеттӕ. Хӕцынц рапирӕ ӕмӕ шпагӕйӕ. Юниорты хсӕн та 13 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсментӕ хӕцынц ӕхсаргардӕй. Хуыздӕртӕ бахаудзысты Уӕрӕсейы иугонд командӕмӕ ӕмӕ бацархайдзысты дунейы чемпионаты. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.